Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umuyorum hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Tarot eğitimi videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kader çarkını incelemiştik. Şimdi artık ruhun karanlık gecesine doğru giriş yapıyoruz. Bu videoyla beraber iyi seyirler diliyorum. Bu video ile birlikte kahramanın yolculuğunun gece kuşağına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Kader çarkı ile birlikte dönen çark artık kahramanı gece yolculuğuna doğru sürüklemiştir. Ve bu kuşağın ilk kartı olan Adalet kartıyla başlıyoruz. Adalet kartı Major Arkanı'nın 11 numaralı kartı. Adalet kartı sorumluluğu temsil eder arkadaşlar. Düşünme vaktinin geldiğine işaret eder. Artık kahraman burada dışarıdaki koşullara uyum sağlamak durumundadır. Artık büyümek, bireyselleşmek yolunda adım adım ilerliyordur. Kendi kararlarının sorumluluğunu alma vakti gelmiştir artık kahraman için burada. Yani adalet kartını gördüğünüz yerde sorumluluk alma gerekliliğinden bahsedebiliriz. Ne yöne gideceğine karar vermek ve yolunu seçmek anlamına da gelir adalet kartı aynı zamanda. Aldığı kararların bedelini ödemeye hazır olmak demektir. Arkasında yani bu kartı görürseniz eğer arkasında durabileceğiniz kararlar vermeniz gerektiği konusunda da bir uyarıdır. Genel olarak yapılan eylemlerin bedelini ödemeye hazır olmak demektir adalet kartı. Bu arada bu kart her zaman olumludur ve bir uyarı niteliğindedir. Yani adalet kartı gördüğünüz yerde olumsuz bir şeyden bahsetmek pek mümkün değildir. Genellikle uyarılar niteliğinde gelir bu kart. Adalet kartının gölge yönü narsizmle ilgili olabilir. Yani narsizmle ilgili bir uyarı niteliğinde olabilir bu kart. Bunun yanı sıra kendi kafanızdaki tasarının en doğru olduğunu düşünmek gibi bir gölge özelliği de vardır. Yani benim bildiğim doğru, en iyisini ben bilirim gibi bir egoya düşmekle ilgili de bir uyarıya işaret ediyor olabilir. Kendini gösterme ve fark ettirme ihtiyacı, yine gölge özelliklerinden devam ediyoruz. Yargılandığında saldırganlaşabilme niteliği, fikirleri tartmaya açık olmama, hatalarını kabul etmediğinden büyük bedeller ödemek zorunda kalmakla ilgili konulara işaret edebilir. Bakın bir elinde terazi ve diğer elinde kılıç, yani adaletin terazisi ve adaletin kılıcı şeklinde de bunu yorumlayabiliriz. Arkasındaki mor perde bize o asaleti, o yani gücü temsil eder. Hani mor renkten bahsetmiştik zaten hatırlarsanız renkler konusunda. Ve burada da arkadaşlar gerçekten hem gerçek anlamda adaletle ilgili konulardan da söz ediliyor olabilir. Eğer bakım sırasında böyle bir şey çıkarsa ve böyle bir konu söz konusuysa gerçek anlamda adaletin, yani ilahi adaletin de, gerçek anlamda adaletin de, hukuki konulardaki adaletin de yerini bulacağına dair bir kart olabilir. Eğer aşkla ilgili bir okumada adalet kartı çıkıyorsa geçmişte yaşanan ilişkileri hatırlatabilir. İlişkiler bitince her iki tarafın acı çekip düşmanlık besleme olasılığından da bahseder. Ancak ilişkide yaşanan sorunlar tabii ki tek taraflı değildir. Yani sadece eğer ilişkide bir sorun yaşanıyorsa bu sorunun tek taraflı olmadığına işaret eder. İnsanın kendini de yargılaması gerektiğiyle ilgili uyarı vardır bu kartı aşkla ilgili konularda. Seçenekler hakkında karar verme, olasılıkları değerlendirme aşamasında olmakta olabilir. Mesela birkaç seçenek vardır. Bunları değerlendirme aşamasında olmayla ilgili bir dönemi de işaret eder. Sosyal bir ortama katılma ihtimali ve bu ortamda büyüleyici ve zarif olmaya dair de bir işaret olabilir. Bu son yaptığım yorum tabii ki terazi burcu ile bağlantısından dolayı, biliyorsunuz adalet terazi burcunun kartıdır.
burada ziyafetle ilgili tabii ki yani bundan bahsetmemek mümkün değil. Adalet kartını gördüğümüz yerde terazi burcuyla ilişkisinden dolayı arkadaşlar. Adalet kartı bu şekilde. Geldik asılan adam kartına. Asılan adam yolda dönüşümün zorlayıcı etkisine maruz kalan kişidir. Bakın kişi burada mecbur kalarak, isteyerek değil, mecbur kalarak bir duraksama dönemine girmiştir. Bunun sebebi kişinin bakış açısını değiştirmesi gerektiğidir. Bakın adam burada asılmış ayağından ve başının etrafında bir ışık hüzmesi var. Elleri kolları bağlı şekilde, yani olayları tam tersinden görebilmesi için bu asılmanın mecburi olduğunu aslında işaret ediyor bize. Bakış açınızı değiştirmenizle ilgili bir uyarı olabilir bu kart. Ayrıca kişinin burada sağ ayağından asılmış olması, biliyorsunuz sağ taraf bilinci temsil eder, sol taraf bilinçaltını temsil eder bedenimizde ve sağ ayağından asılmış olması bilinçli olarak aslında bunun olduğu anlamına da gelebilir. Yani kişinin bilinçli olarak bakış açısını değiştirmek için bir duraksama dönemine girdiğinden de burada bahsedebiliriz arkadaşlar. Dönüşümün en yakın arkadaşı olan kriz kapıyı çalmıştır bu kartta. Gölgeler açığa çıkmak için can atarken ego konfor alanından çıkmak istemez. Yani iki taraflı bir böyle çekişme, çatışma söz konusu olabilir burada. Yani içinizdeki gölgeler, bastırılmış yanlarınız açığa çıkmak istiyor. Fakat siz bunları bastırıyorsunuz ve bundan kaçıyorsunuz gibi düşünebiliriz. Çünkü konfor alanından çıkmak istememek söz konusu olabilir. Problemleri çözmek için olayın içinden çıkıp dışarıdan bir gözle bakmak gerekiyor. Bu yüzden zaten askıya alınıyor. Objektif bir şekilde incelemek, bakış açısını değiştirmek gerekiyor. Bu kartı gördüğümüz yerde, konu her neyse. Alışkanlıkların ve geçmişe bağlı kalıpların üzerine düşünmek ve bunları dönüştürmekle ilgili de bir uyarı olabilir. Eski alışkanlıklarla yeni yola girilemeyeceğini belirtir bu kart bize. Gölge yönü kişinin kendini kurban olarak görmesidir. Kendi hayatındaki olaylar karşısında aciz kalarak kendine acımasıdır. Kurban psikolojisini de temsil eder bu kart aynı zamanda. Aşkla ilgili bir açılımda ise ilişkiye dair bakış açısının değiştirilmesi gerektiği ile ilgili kesin bir uyarı olabilir arkadaşlar. İlişkiye dair tutum ve inançlarının artık eskimiş olduğunu ve onların değiştirilmesi için bakış açısının değiştirilmesi gerektiğini, belki mecburi bir ayrılık, sessizlik dönemi, uzun süre iletişimsizlik, habersizlik dönemine de işaret eder ama bu kartı gördüğünüz her yerde, her ne için okuyorsanız bu sürecin mecburi olduğunu ve bunun da bakış açısı değişikliğine gitmek için olduğunu bilmeniz önemlidir. Asıl adam kartı da bu şekilde yorumlanabilir. Geldik ölüm kartına. Ölüm kartı değişim ve dönüşümü anlatır. Kartın üzerindeki figürasyon gerçekten çok etkileyici. Burada kral var, çocuk var, kadın var. Yani kim olduğunu fark etmez. Bunu mutlaka yaşayacaksın. Bu kaçınılmaz bir değişim. Bakın ölüm kartı kötü bir anlamda değildir. Aslında iyi bir anlamdadır. Artık size hizmet etmeyen, eskimiş şeylerin öldürülüp yenilerinin doldurulması gerekiyor. Yani onların yenilerin doğması için de eskilerin artık ölmesi gerekiyor. Burada zaten arkada doğan bir güneş var. Evet, Azrail temsil edilmiş. Beyaz atta. Arkada da bir güneş doğmak üzere. Yani ölüm var. Fakat dönüşüm var. Yeniye doğru, iyiye doğru bir dönüşüm var. Ölüm kartı da bize bunu anlatıyor. Akrep burcunun kartı arkadaşlar. Güçlü bir kart. Şimdi büyük dönüşüm. Şurada aslında adamı anlatırken az önce bahsetmiştim. Bir bakış açısı değişikliğinden bahsetmiştik. Artık bu bakış açısı değiştikten sonra kahraman burada hazır olduğu anda yol onu büyük bir geçişe götürecek. Zaten burada da bir geçit var. Ölüm kartının şurada tam 2 tane kule var. Zaten bu ay kartının üzerindeki kuleler bunlar. Onu da göstereceğiz. Yani burada artık bir geçişe doğru bakış açısı değiştikten sonra bir geçişe doğru gidiliyor. Aydınlığa çıkmak için hazırlık aşamasıdır aynı zamanda. Dedim ya şurada bir güneş var, güneş doğuyor diye. Artık buradan sonra aydınlık. Yani dibe vuruşta diyebiliriz bunu arkadaşlar.
Aslan Adam'da duran ilerleme, Aslan Adam'da bir durmuştu biliyorsunuz, ilerleme, bir askıya alınma durumu söz konusuydu. İşte burada duran ilerleme ölüm kartıyla tekrar harekete geçmeye hazırlanıyor. Çünkü sistem ataleti sevmez arkadaşlar. Sürekli sistemde bir hareket söz konusu olmalıdır. Bir ilerleyiş olmalıdır. Yani tamam, Aslan Adam da sistem tarafından gerçekleştirilen bir durumdur ama bu uzun süre sürmemeli. Yani bunu sistem sevmiyor. Buradan sonra hareket gerekiyor. İşte buradan sonraki hareket ölüm kartında hayat buluyor. Artık yepyeni bir hayata doğmayı belirtir. Bu nedenle de arkadaşlar Major Arkana'daki aslında her ne kadar kötü gibi görünse de Major Arkana'daki en önemli ve en olumlu kartlardan biridir. Size biraz tezat gelebilir, biraz çelişkili gelebilir. Fakat ölüm kartı gerçekten çok olumlu bir anlamı olan karttır okumalarda. Gölge yanı korkunun değişime isteğine galip gelmesidir. Değişim korkusu, yani o konfor alanından çıkma korkusu var ya, değişim korkusundan bahsediyor. Dönüşüme direnmek, bırakılması gerekenleri bırakamamaktır. Aşk okumalarında ölüm kartına denk geliyorsanız eğer, acı çektiğiniz bir dönemden geçtiğinizi ifade ediyor olabilir. İlişki sorunları. Bu kart rahatlatıcıdır. Yani bunu görüyorsanız eğer rahatlayabilirsiniz. Çünkü sıkıntının sonu görünüyor demektir. Yani kara görünmeye başlamıştır burada. Artık yeni bir başlangıç yakındır. Nelerin değişmesi gerektiğini görmeniz ve kendinizi dönüştürmeniz de şarttır aynı zamanda ölüm kartını gördüğünüz yerde. Evet, ölüm kartıyla ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Şimdi geçelim denge kartına. 14 numaralı kartımız denge kartı arkadaşlar. Denge kartı zıtlıkların, tezatlıkların birliğidir. Gölgesiyle yüzleşen kişi artık burada kendi yolunda ilerlemeye başlamıştır. Yani o dengeyi kurmaya başlamıştır. Her iki kapta da birbirinden alıp verme söz konusudur. Bakın şu meleğin elindeki iki kap birbirine aktarıyor içindeki suyu. Yani artık bir enerji alışverişi, bir denge kurulması söz konusudur burada. Duran çift taraflı bir akış vardır. İşte bu dengedir arkadaşlar. İçsel dengeye kavuşmaya az kaldığının habercisidir. Yani içsel dengeyle ilgili zamanın artık çok yaklaştığı ile ilgili bir habercidir bu kart. Az kalmasının sebebi ise bir sonraki kartın şeytan kartı olmasıdır. Bakın bir sonraki anlatacağım kart şeytan kartı. Denge bizi şeytana hazırlar. Yani dengeyi burada kurarız. Artık şeytan, yani bağımlılıklarımızla ilgili konulara geçiş yapacağız demektir. Bu kartın, denge kartının gölge yönü kişinin kendi gölgesiyle yüzleştiğini sanması, fakat tam tersi bunu besleyecek şekilde davranmasıdır. Yani bu kartı görüyorsunuz, kişi kendi gölgesiyle yüzleştiğini zannedebilir, fakat tam tersine o gölgeyi besliyor olabilir. Bu durumda kişi kontrolsüzlük ve dengesizlik halinin farkına varmalıdır ve denge durumuna geri dönmelidir. Bu konuyla ilgili bir uyarı olabilir denge kartı. Eğer aşk okumalarında bu kartı görüyorsanız, tarottaki en romantik kartlardan biri denge kartıdır arkadaşlar. İki ayrı kişinin birbiriyle karışımına dahil olmak üzere karşıt güçlerin uyumu ve kaynaşmasının önemini anlatır denge kartı. İki kişinin karşılaşıp birbirlerini geliştirdikleri ve iyileştikleri bir dönüşümden bahseder. Kadehlerden biri dişili. Bakın şu meleğin elindeki kadehlerden biri dişili. Yani ayı. Diğeri de erili. Yani güneşi sembolize eder. Bakın arkada da güneş var zaten. Görüyorsunuz. Yani eril ve dişilin enerjinin uyumu ve dengesi diyebiliriz. Kadehlerin arasından akan su. Yani şurada görüyorsunuzdur umarım. İki kişi arasındaki bağı ve enerjiyi simgeliyor. İşte bu kadehleri iki kişi gibi düşünürsek aralarındaki bağı ve enerjiyi simgeliyor bu kart. Karşıt kuvvetler ileriye yönelik bir şekilde birleşmek üzeredir. Etki, tepki, adaptasyon, uzlaştırma ve gerçekleştirme kartıdır denge kartı. Eğer bir ilişkiniz varsa o kişiyle daha uyumlu olacağınız yeni bir döneme gireceksiniz anlamına da gelebilir.
farklılıklar konusunda da uzlaşacaksınız. Anlaşamadığınız, farklılıklarınızın olduğu, karşıt görüşlerinizin olduğu konularda anlaşmak üzere olduğunuzu ya da anlaşacağınızı gösterir. Denge kartı, adı üstünde denge kurmak arkadaşlar. Romantizm arıyorsanız onu deniz kenarında ya da kumsalda bir yerlerde de bulabilirsiniz anlamına da gelebilir. Size hissettirdiği hissiyata göre arkadaşlar. Evet, denge kartı ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi geçelim şeytan kartına. Şeytan kartı Majör Arkana'nın 15 numaralı kartıdır. Denge kartından sonraki kart. Kendini kısıtlayan, potansiyelini sınırlayan kişiyi sembolize eder. Tam yolun ortasında aldatan, yarı yolda bırakan, tutkuların esiri yapan ve bunlara bağlayan enerjiden de bahseder. Gereksiz bir bağımlılık vererek bazı zevk ve duyguların esiri yapar. Yani bağımlılıklarla esir eden bir enerjisi vardır şeytan kartının. Oğlak burcunun da kartı aynı zamanda. Bakın şeytanın yanında bir eril bir dişil görüyorsunuz ve bazılarında zincirler var ama zincirler gevşektir aslında. Yani isteseler o zincirleri çıkartıp gidebilirler. Fakat bağımlılıktan dolayı gidemiyorlar. Yani kendi iradeleriyle aslında burada tutulan kişiler sembolize edilmiş burada. Evet, devam edelim. Denge kartı ile kişi üst benliği ile temasa geçmişti ya, hani az önce söylemiştik. Bu şeytan kartında ise ilkel benliğini fark etmesi ve onun kendi üzerindeki manipülatif yönlendirmelerine uyanması gerektiğiyle ilgili bir uyarıdır aynı zamanda. Kişi her ne kadar kendi iradesiyle hareket ettiğini düşünse de boynunda bir tasma ile ilkel benliğine bağlıdır. Yani her ne kadar ben özgürüm, kendi irademle hareket ediyorum dese de kişinin burada bir konuda bağımlılığı olduğu çok açık ve nettir. Bu kartı gördüğünüz yerde bağımlılıklarınıza dikkat etmeniz gerekir. Onlara yönelmeniz gerekir. Yani aslında şeytanı dışarıda aramaya gerek yoktur. O şeytan aslında içimizdedir arkadaşlar. Bu bizimle ilgilidir. Bizimle ilgili bir bağımlılıktır. Bizim irademizle ilgilidir. Önceki kartlarda gölgesiyle yüzleşen kahraman şimdi tüm insanlığın gölgeleriyle karşı karşıyadır. En karanlık yerdedir aslında. Şeytan kartı artık bir insanın olabileceği en karanlık. Hani zaten ruhun karanlık gecesindeyiz ya. Karanlık kuşağa geçmiştik ya. İşte karanlık kuşaktaki aslında en karanlık noktadayız şu anda. Şeytan kartıyla beraber. Her ne kadar negatif bir figür olarak görülse de şeytan kartı gelişime destekleyici bir niteliği vardır. Çünkü bağımlılıklarınızı size fark ettirip onların üzerinde çalışıp onlardan kurtulmanızı sağlayabilir. Aynı zamanda önünüzde ikinci bir seçenek olduğu halde bu seçeneklerden daha cazip, yani önünüzde diyelim seçenekler var ve aslında bu seçenekler daha cazipken hala sevgiyi seçebiliyorsak bu gerçek anlamda bir seçmedir diyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyor burada. Siz seçenekleriniz olduğu halde, aklınızı karıştıran ve bağımlılıklarınızı kaşıyan şeyler olduğu halde hala sevgiyi tercih edebiliyorsanız işte bu gerçek bir seçenektir. Her konuda düşünebiliriz bunu. Kötülük yapmak varken bu da önünüzde bir seçenekken iyiliğe de yönelebilirsiniz. Sevginize, ilişkinize sadık kalmak varken aldatmaya da yönelebilirsiniz. Bu tamamen sizin seçeneğinizle ilgilidir. İşte burada irade söz konusudur. Kart buna işaret ediyor. İlerlememiz için artı kadar eksi kutba da ihtiyacımız var. Aksi halde hareket mümkün değildir arkadaşlar. İşte aslında şeytan kartı evet kötü bir anlamı var ama dualiteyi koruyan, dengeyi sağlayan bir kart. Çünkü iyinin karşısındaki kötüdür bu aslında. Zıt kutupta diyebiliriz buna. Bu da gereklidir. Yani iyilik kadar kötülük de gereklidir arkadaşlar bu hayatta. Beraber geldiği kartların gölge anlamlarını bağımlılık anlamında güçlendirir. Şimdi şeytan kartıyla beraber hangi kart gelirse gelsin. Hani her kartın bir düz anlamı bir de gölge anlamı var ya, okuyoruz burada, bahsediyoruz. İşte o hangi kartla geliyorsa o kartın gölge anlamını bağımlılık yönünde güçlendiren bir karttır. Yani şeytan kartıyla hangi kartların geldiğine de dikkat etmemiz gerekiyor burada. Şeytan kartının peki gölge yönü nedir? Kişilerin gururla tutunduklarının farkında olmamasıdır. Bağımlılıklarının belki de farkında olmamasıdır. Peki aşk anlamında nasıl bakabiliriz? İnsanın kendisini hayali bir
bağın içinde sıkıştırıp kendi kendine yaptığı kötülüktür arkadaşlar. Bu bağ çok sıkı olmadığı için, az önce bahsettiğim ya size, çok sıkı değil şu boyunlarındaki aslında zincirler kişilerin. Ondan bahsediyor burada. Bu bağ çok sıkı olmadığı için kişi istediği an kurtulabilir bu bağlardan. Ve suçluluk duyguları, kendi koruduğu engeller ve inkar ettikleri için tuzağa düşmüştür kişi burada aslında. Yani kişinin bütün bağımlılıklarını ve olumsuz duygularını kaşıyan bir durum söz konusudur. Duygularını, düşüncelerini ve hırslarını baskılayan kişilerden de burada bahseder. Bak, baskılamak, yani sürekli bir gölge yön, baskılamak gibi şeylerden bahsediyor. Ve bunun yanı sıra içki ve keyif verici maddelerin kötüye kullanımından da bahseder. Yani yalnızca aşk anlamında bağımlılık ya da farklı bir ruhsal anlamda bağımlılıktan bahsetmiyor burada. Her türlü bağımlılıktan bahsedebiliriz. İçki gibi, keyif verici maddeler gibi. Yani baştan çıkarıcı şeyler, materyalizm, bağımlılık. Aynı zamanda erotizm ve arzudan da bahseder bu kart. Çok şiddetli cinsel arzulardan da bahseder, erotizmden de bahseder. Yani bunu geliştirilen bağımlılıklardan, hatta sapkınlıklardan bile bahsedebilir bu kartı gördüğünüz yerde. Bunu anlayabiliriz. Bu da bir diğer anlamı. Neşeli olma, oyuncu olma, içgüdüler ve cinsel isteklerden de bahseder. Şehvet dolu bir ilişkiye işaret ediyor olabilir. Yani ilişkide şehvetin daha ağır bastığıyla ilgili ya da bağımlılığın daha ağır bastığıyla ilgili, tutkunun da diyebiliriz. Bununla ilgili de bir kart olabilir. Eğer bir ilişki varsa muhtemelen eski sevgiliyle yaşanan bir sorundur. Yani eski, mesela bir türlü kopamadığınız, böyle ayrıl barış şeklindeki o bağımlılıktan dolayı böyle bir ilişkinin varlığından da söz ediyor olabilir. Aslında sevgi bitmiştir, saygı bitmiştir ama arada tutku vardır. İşte kopulamıyordur. Bir bağımlılıktır bu, bir çeşit. İşte bundan da bahsediyor olabilir. Romantizm arıyorsanız daha eğlenceli, daha şeytani bir tavır takılmalısınız. Şuna da işaret ediyor olabilir aynı zamanda. Çok fazla tek düze ve tutkusu sönmüş bir ilişki varsa ortada, bu kart şuna dair bir uyarı olabilir. Biraz daha tutkulu, şehvetli ve oyuncu olmaya yönelik bir uyarı olabilir arkadaşlar, şeytan kartı. Evet, şeytan kartı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi kule kartına geçiyoruz. Kule kartı, İnsanın kendini tutsak ettiği hapishanelerden bahseder. Bakın şurada kulenin üzerine bir yıldırım düşmüştür ve kişiler artık mecburiyetten düşmek zorunda kalmışlardır. Bu kule zihin hapishanemizden bahseder ve istemeyerek, kendi irademiz dışında bir yıldırım düşmesi de bunu temsil ediyor burada. Kendi irademizin dışında konfor alanımızdan çıkmak zorunda kalmakla ilgili bir karttır bu arkadaşlar. Aynı zamanda Mars gezegeniyle ilgilidir bu kart. Yeni bir bina için, yani yeni bir bina inşa etmek için eski binanın yıkılması gerektiğini işaret eder. Yani bu metaforik anlamda tabii ki bunu söylüyoruz. Yeni bir hayat inşa etmek için işte eski hayatın yıkılması, konfor alanından çıkılması gibi konular. Yıkılan kibir, gurur ve kendini üstün görme duygularından da bahseder. Bu yıkılma onu da temsil ediyor olabilir. Yani çok ani bir yıkılma, ani bir yıkımdan bahsediyoruz burada arkadaşlar. Yıldırım düşmesi işte bunu temsil ediyor burada. Başta üzüntü verse de aslında hayra olan bir durumdur. Yani şimdi ani bir yıkım herkese üzüntü verir. Fakat bu işin içindeki hayrı görmek çok önemlidir. Bir anda ortaya çıkan değişiklikler, eskiyi bırakmak, yeniye yer açmak, şeytan kartında girilen en derin karanlıktan çıkma hali. Bakın dedik ya az önce, şeytan kartında en karanlık yerdeyiz. İşte bu karanlık yerden kule kartıyla çıkılıyor. Yani bu yıkılan kulenin içinden artık mecburiyetten çıkılıyor. Bu mecburiyet sistem tarafından getirilen bir mecburiyet. Her türlü olay olabilir, her şey olabilir. Artık sizin mecburen bu konfor alanından çıkmak zorunda bırakılmanızla ilgili. Ölüm kartında krize hazırlık vardı, biliyorsunuz, bahsetmiştik. Fakat kule kartında kişi şoka hazırlıksız yakalanmıştır. Yani şimdi mesela şöyle düşünün. Hani hepimiz öleceğimizi biliyoruz bir gün ve bunu aslında her ne kadar istemesek de bunun olacağına hazırlıklıyız. Fakat kule kartında böyle bir durum yok. Yani şunu anlatmaya çalışıyoruz. Ölüm kartındaki
bir şeyi bilme ve hazırlıklı olma durumu burada yok. Çünkü çok ani bir yıkım var. Bir şimşek gibi, bir deprem gibi, yani aniden olan bir doğa olayı gibi hazırlıksız yakalanma durumu söz konusu. Bu yüzden de etkisi çok keskin ve dönüştürücü arkadaşlar bunun, kule kartının. İnsan kendi eserini bir dış güç olmadan yıkamaz. Yani kendi, aslında bu kule burada kendi ellerimizle inşa ettiğimiz yapıdan bahseder. Bu tabii metaforik olarak konuşuyoruz şu anda. Kişi kendi elleriyle inşa ettiği bir hayatı ya da bir konfor alanını kolay kolay yıkamayacağı için sistem burada devreye girer ve ani bir yıldırımda yıkar. Ve artık balon patlamıştır. Kişi tüm yeteneksizlikleri ve değersizlikleri ile yüzleşiyordur. Burada kendiyle yüzleşme, gölgeleriyle yüzleşmek zorunda kalma durumları da söz konusudur. Artık tam bir inanç ve değişimi kabul etme zamanı gelmiştir. Kartın gölge yönü vazgeçmeye mecbur kalmaktan dolayı yas tutmaktır. Yani bu yası tutmayıp bu değişime ayak uydurmak gerekir. Burada bu uyarı var. Ya da bu yas sürecini çok uzatmamak gerekir. Beklenilen değişimler karşısında aciz kalmak ve adapte olamamak da söz konusudur. Yani bir değişime hemen adapte olmak kolay değildir. Fakat burada artık yavaş yavaş bir an önce bu değişime adapte olmak gerektiğiyle ilgili bir uyarı var. Aşk anlamında ise dramatik anlamı alınmıyor arkadaşlar. Kule eril bir sembol olduğu için genellikle cinsel enerji ve güçlü simgelerdir. Yani çok fazla aslında anlatmaya çalıştığı şey şu. Burada çok fazla, bu kartta çok fazla romantizm ya da aşk aramıyoruz. Burada daha çok o eril enerji, Mars enerjisi, o savaşçı enerji söz konusudur. Cinsel enerji ve cinsel gücü temsil edebilir bu kart. Yani çok aşkla ve romantizmle pek alakalı bir kart değil. Olsa bile şöyle olabilir. Çok tutkulu bir ilişki, yani aşktan ziyade tutku dolu bir ilişki. Böyle yıkıcı, vurucu bir ilişkiden bahsediyor olabilir. Aynı zamanda bu kart hamilelikten de bahsediyor olabilir. Karışık bir dönemde olunduğunu gösteriyor olabilir. Yeni bir eve taşınma ya da ilişkide yeni bir safhaya geçme gibi de düşünebilirsiniz. Nadiren boşanmadan da bahseder. Aniden gelen bir boşanma durumundan da söz edebilir. Genellikle gelecekte ortaya çıkacak olaylardan ziyade daha önce gerçekleşmiş dağılmayı ve yıkımı gösterir. Yani bu kartı gördüğünüzde çok fazla gelecekle ilgili bir olasılık yorum yapmak doğru değildir. Daha çok geçmişteki yıkımları gösteriyor kule kartı. Bu önemli bir detay arkadaşlar. En beklenmedik, mesela aşkla ilgili şöyle bir şey daha yapabiliriz diyorum. Tamam, romantik bir kart değil dedik ama aşk okumasında görüyorsanız ve mevcut bir ilişki yoksa kişinin karşısına aniden çıkacak, böyle yıldırım gibi, şimşek gibi çıkacak bir ilişkiden de bahsediyor olabiliriz. Yani aniden aşık olmak, hani dağılmak, böyle neye uğradığını şaşırmak gibi konuları temsil edebilir. Ve aynı zamanda hani imparator kartını anlatırken şey demiştik. Güçten hoşlanmak, yani kişideki güçten hoşlanmak aşk konusunda bahsetmiştik ya. Burada da işte şunu söyleyebiliriz. Güçlü ama saldırgan. Şimdi Mars enerjisi olduğu için burada. Güçlü ama saldırgan birinden hoşlanmaktan da bahsedebiliriz. Yani böyle birinden hoşlanılacağı bir olasılık da olabilir. Söz konusu olabilir arkadaşlar. Kule kartı ile ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Şimdi yıldız kartına geçiyoruz. Geldik 17 numaralı yıldız kartımıza. Yıldız kartı huzura atılan ilk adımdır arkadaşlar. Bakın arkada kocaman bir yıldız, mavi renk ağırlıklı, huzuru temsil eden bir renk. Yeşil, mavi ve su figürleri görüyorum. Yani gerçekten huzuru temsil eden bir kart. Bırakılması gerekenler bırakıldı. Şimdi buraya kadar, bu yolda artık buraya gelene kadar az önce de kule kartında bahsetmiştim. Artık bırakılması gerekenler isteyerek ya da mecburen her nasılsa bırakıldı. Şimdi geldik buraya.
Şimdi suyun gücüyle arınma zamanı. Bakın zaten suyla oynayan bir figür var. Elindeki kovaları doldurup boşaltan bir figür ve aynı zamanda çıplak bir figür. Çünkü saflık ve huzuru temsil ediyor kart. Burada artık suyla, yani bırakılması gerekenleri bıraktık ve suyla şifalanma zamanı geldi. Saflık ve öze ait olmak. Yani buradaki çıplaklığın aslında temsili saflık ve öz. Yani o kıyafetsiz, kostümsüz insanın öz halinden bahsediyor. Dengeye ulaşmak, göktekini yere aktarmak. Bakın, göktekini yere aktarmak. Yani karıştırmak, gök ile yeri karıştırmak da diyebiliriz. Şimdi bu dünya kartına geleceğiz. Dünya kartı bir tamamlanmayı simgeliyor. Burada da dünya kartından önceki, yani tam o gerçek büyük tamamlanmaya gelmeden dünya kartından önceki tamamlanmadan bahsediyor. Önce duyguları tanımak, sonra da yönetmek. Duygu dünyasının derinliği ve beslenmesi. Çünkü su duyguları anlatır, biliyorsunuz. Yıkılan kuleden sonra kendi içinizi keşfetmek ile yeni bir yöne yürümek. Yani az önce yıkılan kulede mecburen kendi içimizi keşfettik. Şimdi yeni bir yöne doğru yürüyoruz. Aynı zamanda bu kart tünelin ucundaki ışığı da temsil ediyor. Sınırlandırılmış inanç kalıpları olan kule yıkıldı. Daha önce farkına varılmayan birçok şey fark edildi. Burada aslında bir de fark ediş ve inanç sıçraması var. İnanç sıçraması şu şekilde: en başından beri sahip olunan fakat farkında olunmayan hazine burada keşfediliyor. İçimizdeki o hazine, öz, o tanrısal öz, yaratım gücü. Aslında bütün buraya kadar olan yolda başına gelen her şeyin hayrına olduğunu fark eder burada kahraman. Bunun şükrü içerisindedir. Aslında bu kart, yıldız kartı bir şükür kartıdır. Bunu gördüğünüz zaman şükretmek için bir sebep arayabilirsiniz hayatınızda. İyi bakın bakalım, şükretmek için neleriniz var? Yani pek çok sebep var tabii ki de. Bunların farkında mısınız gerçekten? Kaybedilenlerin insanı aslında hafifletmesi ve özgürleştirilmesi anlamına da gelebilir. Yani hani istemeye kaybettiklerimiz var ya önceki kartlarda. Burada aslında bundan kurtulmak, hafiflemek, bu çıplaklık belki onun temsili olabilir. Kurtarıcılığı bir kenara bırakarak önce kendini yaşamak. Yani artık başkalarını kurtarmaktan çıkmak ve önce kendini yaşamak, kendine bakmaktan da bahsediyor olabilir bu kart. Yani bu konuda bir mesajı olabilir. Aynı zamanda evrenden yardım almak ve bu konuda şanslı olmaktan da bahseder. Yani aslında yıldız kartı şans kartıdır. Şanslı olmaktan bahseden karttır. İçsel barış ve uyumu da aynı zamanda simgeler. Peki nedir gölge yönleri? Arzular ve beklentilerle ilgili plan yapamama, sonuç odaklı olmaktan dolayı süreci kaçırma. Böylece kişi kendi potansiyelinin farkına varamaz ve hiç gelmeyecek sihirli mucize beklentisine girer. Tamam, şans kartıdır ama işte bu az önce saydıklarımıza dikkat edilmesi gerekir. Dışarıdan gelen öğütlerden ziyade kendi potansiyelimizi kullanmalıyız. Yani dışarıya artık bağlı kalmadan kendi potansiyelimize güvenip, kendi iç sesimize güvenip, kendi kararlarımızla hareket etmenin zamanının geldiğinden de bahsedebilir. Peki aşk anlamı? Arayış içine girmek. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Bir uyarı. Diyor ki risk al, birey olarak değiş ve geliş. Şanslı bir dönemindesin. Sen kendi evreninin merkezisin. Bunu fark et, şansına güven ve aşka olan inancını kaybetme anlamında kullanılabilir yıldız kartı. Evet, yıldız kartı da bu kadar. Şimdi geçelim ay kartına. Ay kartı, ölüm kartındaki o geçit vardı ya, uzaktaki, ilerideki güneşin doğduğu geçit. İşte ay kartında artık bu geçite doğru yaklaşılmıştır. Bilinçaltındaki gerçekler su yüzüne çıkmaya başlamıştır. Gizem açığa çıkmak üzere diyor. Yani gizemin açığa çıkması ve aydınlanması. Ürkütücü, aynı zamanda da yanıltıcı bir özelliği vardır. Artık öğrendiklerini uygulamaya geçirerek ilerlemen gerektiğiyle ilgili bir uyarıdır. Ay kartı bu anlamda son sınanmadır. Bakın, son sınanma ay kartında. Ay kartından sonraki daha önce de bahsetmiştim size.
Güneş, mahkeme ve dünya kartı artık Majör Arkana'nın bu son 3 kartı ödüldür. Yolculuğun bir parçası değildir. Artık bunlar ödüldür. Yani ay kartında yolculuğun son durağına, son sınavına gelinmiştir. Çünkü burada artık korkular tekrar ortaya çıkacak. Bu sınavı da verirse kahraman ödülünü alacak diyebiliriz. Evet, şimdi bilgiyi kullanmanın vakti geldi artık burada. Yani bu yol boyunca edindiği bütün bilgileri kullanmanın vakti artık gelmiştir burada. Gölge özelliği, kişinin yapması gerekeni yapmayıp kendini hayallere fazla kaptırması. Yani bu yolculuktaki dersi çıkarmayıp kendini hayallere fazla kaptırması. Sorumluluk almaması. Zaten buradaki sınavda bu. Bakalım hayal dünyasına mı dalacak? Yoksa öğrendiklerini uygulamaya mı koyacak? Onları mı kullanacak kişi? İşte buradaki sınav bu arkadaşlar. Bu sınavı geçememek ne demektir? Hayal dünyasına fazla dalmaktır. İşte zaten gölge yönleri de bundan bahsediyor. Egonun şişmesi ve artık kendini daha farklı görme eğilimi. Ben hani oldum, ben yollardan geçtim, ben sınavları verdim falan gibi böyle hani egolara girer ya bazen insan. İşte bu egoya girmek de bu kartın gölge yönlerinden diyebiliriz. Ve sorumluluk almamak. Yani bu yolun sorumluluğunu almamak. Aşk anlamında baktığımızda ise eril ve dişil, ışık kaynağı ve ışığı yansıtan bilinç ve bilinçaltıdır. Karşıtlık var bakın arkadaşlar burada. Şimdi şurada güneş ve ayı görüyorsunuz. Ay dişil enerjiyi, güneş ise eril enerjiyi temsil eder. Aşk anlamında bakıldığında eril ve dişil enerjinin bir olması, karışması yani birleşmesi anlamına bakabiliriz. Aynı zamanda ışık kaynağıdır ki zaten söylemiştik. Tarot iki büyük ışığın yolunda ilerler. Güneş ve ayın. Bunu zaten söylemiştik. Aynı zamanda bilinç ve bilinçaltının da birleşimidir ay kartı. Güneş ısı yayarken ay romantizme ilham verir. Ayın mistik ışıltısında tüm sivri kenarlar kaybolur. Her şey daha yumuşak, hayali gibi görünür. İşte bu yüzden diyor zaten hayali fazla dalma diye. Aynı zamanda ay kartı hamilelik ve doğumdan da bahseder. Hamilelik ve doğumdan da bahsedebilir. Tutkuların böyle gelgit gibi yükselip inmesinden de bahsedebilir. Yani böyle göründüğünden de bahsedebilir. Tam olarak anlamadığın nedenlerden dolayı bir seçim yapabilirsin. Yani şimdi bakın burada gelgit var. Su zaten yükselmiş ya da çekilmiş burada. Ve yengeç artık açığa çıkıp yola çıkmak üzere. Yani yengeç karaya çıkıp yola çıkmak üzere. Yani bu tutkuların gelgitli halleri arasında, şimdi aşk anlamına bakıyoruz ya, bu tutkuların gelgitli halleri işte aşkın enerjisini yükseltiyor. Ve tam olarak anlaşılmayan nedenlerden dolayı bir seçim yapmak zorunda bırakabilir kişiye. Bununla ilgili de bir uyarı var ve aynı zamanda bu kartın diğer tavsiyesi ilişki ve bir karar vermek ya da herhangi bir şey yapmak için artık her ne geliyorsa aklınıza ayın döngülerini kullanmanız gerektiğiyle ilgili de bir uyarı olabilir. Ayın döngülerini takip etmek. Bu da önemli bir uyarı arkadaşlar. Ay kartı dediğimiz gibi son sınav. Artık bunu verdikten sonraki ödüller son 3 kartımız ve şimdi onlara geçiyoruz. Bakalım neymiş. Geldik Majör Arkana'nın son 3 kartına arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bunlar bizim ödül artık ödül kartlarımız. Güneş kartıyla başlıyoruz. 19 numaralı güneş kartıyla başlıyoruz. Atın üzerinde, beyaz atın üzerinde çıplak bir bebek ve arkada doğan bir güneş. Ay çiçekleri oldukça pozitif bir kart ki güneş kartı bir tarot destesindeki en pozitif karttır. Güneş kartının geldiği yerde bütün olumsuz özelliğe sahip kartlar etkisini kaybeder. Güneş de var. Aydınlık olur. Sırlar açığa çıkar. Böyle düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi yeni bir bilincin inşası. Karanlıklar aydınlanıyor. Gölgeler ışığa kavuşuyor burada. Artık yeni bir bilinç hali geliyor.
Hani yıkılan kulede bir bina yıkılmıştı ya, demiştik ya yenisinin inşa edilmesi için eskisinin yıkılması gerekiyor diye. İşte güneş kartında o yıkılan kulede yıkılan bina şimdi güneş kartında inşa ediliyor. Yani diğer bir deyişle yıkılan kulede yıkılan bilinç güneş ile birlikte yeni bir bilinç inşası ile ortaya çıkıyor. Kişinin yeteneklerinin su yüzüne çıkması ve hayallerinin gerçekleşmesinden de bahsedebiliriz. Güneş kartında bilinç ve bilinç dışı uyuma geçmesinden de bahsedebiliriz. Aynı zamanda ve eğer bir küslük varsa ortada bununla ilgili bir barışma vaktinin geldiğinde, yani her anlamda olumlu bir kart arkadaşlar Güneş kartı. Zıtlıklar, Jung'un da dediği gibi zıtlıklar bir bütündür dedik ya, işte buradaki zıtlıkların bütünlüğü. İşte dedik bilinç, bilinçaltı birleşimi falandan bahsettik ya arkadaşlar, bu gibi konulardan. O kadar çok konuştum ki bugün. Yani artık böyle kelimeleri yapamıyorum. Yarım yamalak çıkıyor ağzımdan kelimeler. Kusuruma bakmayacaksınız artık arkadaşlar. Olacak o kadar. Bayağı bir kader çarkından beri geriye kalan bütün kartları tek bir videoda toplamak istedim. Çok dağınıklık olmasın diye ama gerçekten yoruldum konuşmaktan. İdare edin artık. Böyle dilim sürçebilir, kelimeler yanlış çıkabilir. Affınıza sığınıyorum. Evet, nerede kalmıştık? Barışma vaktinden ve zıtlıkların bütünlüğünden, Jung'un dediği gibi zıtlıkların bütünlüğünden bahsetmiştik. Şimdi Joker artık burada olgunlaşmış. Yani bakın şimdi şurada bebek var ya. Aslında bu Joker. Şimdi o yol boyunca erginleşti, olgunlaştı ya. İşte aslında yeniden doğuyor burada. Bu yeni doğmuş çocuk figürü burada yeni doğan bir bilinç. Yine Joker'den bahsediyor aslında. Size ilk videolarda tarotun simya ile ilişkisini anlatırken simyacıların bakış açısından bahsetmiştim. Onlara göre metal hastadır ve iyileşmeye ihtiyacı vardır ve iyileştiğinde altın ortaya çıkar demiştim hatırlarsanız. İşte burada güneş kartında bu altın ortaya çıkıyor. Yani madde iyileşiyor. Yani insan ruhu. Burada madde dediğimiz şey insan ruhu aslında. İnsan ruhu burada iyileşiyor arkadaşlar. Ve erginlenme yolunun sonuna güneş kartıyla yaklaşılıyor. Peki bu kadar olumlu bir kart gölge yönü yok mu? Tabii ki var. Tabii ki her kartın gölge yönü var. Her insanın gölgesi olduğu gibi. Çünkü ne dedik? Tarot bir bütündür arkadaşlar. Nedir gölge yönü? Kişinin olayları iyi ya da kötü diye bölerek kategorize etmesidir. Çünkü iyi ya da kötü yoktur. Bütünlük vardır arkadaşlar. Bu konuda ciddi bir uyarı var burada. Bu iyi, bu kötü değil. Her şeyin içinde bir iyi kötü var ve bu bütünlüğü, bu dengeyi sağlamak zorundayız. Kişinin bu konuda gaflete düşmesiyle ilgili bir gölge yanı olabilir güneş kartının. Bunun yanı sıra egonun şişmesi ki zaten güneş kartı, yani güneş ego ile ilgili şeyleri de temsil eder biliyorsunuz. İşte Aslan burcunu güneşin yönetmesi ve Aslan burcunda aslında ego, yani o gölge yönünün ego olması gibi düşünebiliriz. Ego şişmesi ve artık kendini daha farklı görme eğilimi. Hani ben bu yolu geçtim, tamamladım, yeniden doğdum ve artık başka biriyim egosuna düşmekten bahsediyor burada. Bu olmamalı. Bununla ilgili bir uyarı var arkadaşlar burada. Artık kendin olmalı ve kendini kabul etmelisin. Peki aşk anlamında güneş kartı görürsek ne diyebiliriz? Işığımızı yansıtacak ay gibi bir arkadaşa olan ihtiyaç. Şimdi bakın. Güneş ve ay, mesela ay kaynağını güneşten alır. Güneş ışığını aya yansıtır. Ve ay bu şekilde aydınlatır ya. İşte bir ışık kaynağı güneş ama bir aya ihtiyacı var. Çünkü ışığını yansıtması gerekiyor. Bunun gibi düşünebiliriz. Yani kendini tamamlayacak diğer bir yarısına ihtiyacı olması insanın diyebiliriz. Bu kart güneş kartı eril ve aktif bir karttır zaten. Ve aynı zamanda bakın şimdi
Bu kart yaklaşan doğum günlerine ve yıl dönümleri gibi böyle yılda bir kez kutlanan şeyler var ya, onlardan da bahsediyor olabilir Güneş kartı arkadaşlar. Yıl dönümü zamanı, mesela zaman soruyorsanız işte yıl dönümü zamanları. Çünkü Güneş yılı, yani bir yıldan bahseder. Bu gibi şeyleri de işaret ediyor olabilir. Özel kutlamalarla ilgili konulara da dikkat çekmek istiyor olabilir arkadaşlar. Bu tarihlere dikkat etme konusunda da bir uyarı olabilir. Ve aynı zamanda aşkta çekicilik, enerji yaymak ve parlamak. Yani o aşkın gücüyle parlamak anlamına da gelebilir Güneş kartı. Gerçekten çok güzel. Geldiği her açılımı aydınlatıyor arkadaşlar. Şimdi Güneş kartı ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi geçelim mahkeme kartına. Mahkeme kartı eski düzenin bitişini ve yeni düzenin hazırlığını temsil eder. Ölmek ve yeniden doğmaktır. Zaten kartın üzerinde de böyle tabutlarının içinden çıkmış ölüler görüyoruz. Tabii ki metaforik olarak resmedilmiş. Ve burada sura üflenme olayını tasvir etmiş. Yani sura üfleniyor ve o kıyamet günü, o tekrar yeniden doğuşu simgeliyor aslında burası. Bu anlamda arkadaşlar eskinin bitişi ve yeninin doğuşu diyebiliriz. İşte o ölmek ve yeniden doğmak dedik ya az önce. Onu temsil ediyor olabilir. Atlatılan badirelerin hediyesini almak, kazanılanların artık görünür hale gelmesi. Çünkü birçok badire atlatılmıştı biliyorsunuz. Artık ilahi olanla konuşma vakti gelmiş demektir. Yani artık arkadaşlar ilahi olan derken o içimizdeki ilahi güçten de bahsediyor olabilir burada. Peki mahkeme kartının, bu arada şunu da söylemek istiyorum. Mahkeme kartı gerçek anlamda bir mahkemeden de açılımlarda bahsediyor olabilir. Yani bir davadan bahsediyor olabilir. Geldiği kartlara göre, kombinasyonlara göre değerlendiriyoruz. Fakat mahkeme kartı daha geniş bir anlamda artık yeni bir düzenin doğuşu ve aynı zamanda da bir şeyleri farkına varmak olarak da bakabiliriz. Peki gölge yönü nedir? Kişinin gerçekleriyle yüzleşirken acı çekmesidir. Yani gerçeklerle yüzleşmek burada acı vermemeli. Bu cesarete sahip olmalıyız. Peki aşk anlamında nedir? Harekete geçme zamanı. Bakın arkadaşlar, aşkla ilgili herhangi bir konu ne olursa olsun bu kartın uyarısı çok açık. Diyor ki harekete geçme zamanı. Yeni bir şeyleri doğurma zamanı. Affetme, serbest bırakma ve salıverme zamanı. Sevinç ve kutlama zamanı. Yaptığın hatalar için kendini affetme zamanı. Eski acıların bırakılması, geçmişi salıvermenin ve ayağa kalkmanın zamanı. İlişkide bir sırrın açığa çıkmak üzere olduğunu da söyleyebilir bu kart. Yani bu kart sadece ilişkide değil, herhangi bir konuda bir sırrın açığa çıkmak üzere olduğunu da gösterebilir bizlere mahkeme kartı. Şimdi geçelim son kartımız olan dünya kartına. Evet, son kartımız dünya kartı. Tamamlanma kartı. Şimdi ne demek istediğimizi biraz daha detaylı açıklayalım. Bunun için kader çarkı kartımızı tekrar elimize alıyoruz. Bakın şurada arkadaşlar melekler, figürler var kartın dört köşesinde ve ellerinde açık kitaplar var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi bu kitaplar burada kader çarkında yoldaki görevleri anlatıyor aslında. Ve dünya kartında artık bu görevler tamamlanmıştır. Bakın figürlerin elindeki kitaplar artık kapanmıştır ve görev tamamlanmıştır. Görüyor musunuz? Bakın şurada aslan var, kartal var, bir melek var. Yani bütün bu dört köşedeki figürler artık kader çarkından sonra dünya kartında görevlerini tamamlamışlardır. Kitaplarını kapatmışlardır. Mutlu mesut bir şekilde de poz vermişlerdir arkadaşlar. Kartın üzerindeki şu çember aslında tamamlanmayı anlatıyor. Fakat bu döngü olduğu için, yani pagan öğretisinde de öyle ve tarotta da öyle demiştik ya, zaman döngüseldir, çizgisel, lineer değildir. O yüzden pardon. O yüzden burada arkadaşlar zamanın döngüselliğinden bahsediyor. Yani diyor ki evet, döngü kapandı, görev tamamlandı fakat yol bitmedi. Yol devam edecek, başa dönerek. İşte başından beri anlattığımız o
döngüsel zaman kavramı arkadaşlar. Yani tamamlanmışlık bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Dünya kartı döngünün son noktasıdır. Yani hem başlangıçtır hem bitiştir. Bu size hangi rakamı hatırlatıyor? 0. Bakın 0 şeklinde bir çember resmedilmiş. Yani 0 hem başlangıç hem bitiştir arkadaşlar. Yani hiçlik. Bir sonraki macera tekrar Joker olarak başlayacak. Bundan sonra şimdi büyücü biliyorsunuz bahsetmiştik büyücüden. Eril bir güçtür. Hatta tekrar gösterelim büyücüyü. Evet şurada. Şimdi büyücü eril bir güçtür demiştik. Yola çıkan kişi yani ilk yola çıkan kişi olan yani Joker'in o içindeki o eril yola çıkma gücünden bahsediyor burada. İçindeki dişi yönü ya da animayı yani Jung'un tabiriyle anima, Jung'un arketipi bahsettiği arketip kavramı yani o erkeğin içindeki dişil yön demiştik ya. İşte arkadaşlar animayı keşfederek artık burada tamamlanıyor dünya kartında. Bu arada ben dünya kartını ters tutmuşum arkadaşlar ama zaten fark etmiyor. Çemberi görüyorsunuz. Yorgunluktan olur böyle şeyler demiştim size, artık idare edeceksiniz beni. Her neyse. Yani burada büyücü içindeki animayı yani o dişil yönü keşfedip tamamlanıyor arkadaşlar. Kişi evrenle ve yaratıcılıkla bir olmuştur artık burada dünya kartında. O dedim ya 0 hiçlik aslında evrenle birlik demektir. İyi bir tarot yorumcusu arkadaşlar dünya kartından sonra Joker kartının geldiğini bilmelidir. Gerçekten de aslında burada bu bitiş olarak dediğimiz gibi bunu görmüyoruz. Hemen dünya kartından sonra tekrar Joker kartı geliyor. Aşk anlamında baktığımız zaman arkadaşlar aşkta bütünlük, denge ve bir olma durumuna ulaşmaktan bahseder. Aslında aşk anlamı da hemen hemen aynı genel anlamıyla. Artık beden, zihin ve ruh bütünlüğü burada bu kartta sağlanmıştır arkadaşlar. Evet, şimdi majör arkanalarla ilgili söyleyeceğim bu kadar. Bunlar genel bilgilerdi. Yani işinize yarayacağını düşündüğüm kısımları aslında genel derken yine detay bilgilere de girdik. Birçok kaynaktan harmanladığım, özel kendi notlarımla sizlere bu aslında eğitimi veriyorum. Yani burada göstereyim size de bir defterim var. Şöyle siyah bir defterim var ve bu defterimin içinde belki yaklaşık 8-10 tane kaynaktan ayrı ayrı derlediğim ve kendi bilgilerimi de harmanladığım bir defter var arkadaşlar. Bu şekilde hazırlamıştım. Aslında kendim için hazırlamıştım ama bu eğitime nasip oldu. Hani buradan okuyorum yani o bilgileri de. Bunu da size göstermek istedim. Hem oradan okuyorum hem kendi yorumumu katıyorum. Majör arkana ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Burada bilmeniz gereken şey arkadaşlar, gerçekten bu zamana kadar dinlediyseniz yani bu video serisini başından itibaren dinlediyseniz kartları gördüğünüz zaman şimdi anlamlarını söyledik ya az çok aşinasınız ama dediğimiz gibi kartları gördüğünüz zaman sizin ne hissettiriyor o kart? Bu çok önemli. Gerçekten iyi bir tarot yorumcusu olmak için kendi hissiyatınızı kartlara mutlaka katmalı ve kendi tarzınızı oluşturmalısınız. Bunu bir tekrar etmiş olmak istedim. Şimdi bir sonraki videoda minör arkana kartlarına geçiyoruz. Değnekler, kupalar, kılıçlar ve tılsımlar şeklinde gruplara ayırıp 4 video halinde onu da çekmeyi düşünüyorum. Ondan sonra artık bu eğitimi tamamlayacağız. Ama tabii aralarda yani açılım yapıyorum. Açılım aralarında da böyle özellikle arketiplerle ilgili, şu gölge arketipiyle ilgili böyle aralara videoları serpiştirebilirim. Hem sohbet havasında da olur, güzel olur. Belki de bir gün
yüz yüze de tanışma fırsatını yakalarız. Yani ekranda böyle yüz yüze bir yayın yapma fırsatını yakalarız. Belki sizler için sürpriz olacak ama neyse. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Konuşmaktan gerçekten çok yoruldum. Yani şu anda zorlanıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like and subscribe.